Fundacion pa Nos Muchanan Ibisa y Reach Your Goal Foundation hunto ta organisa un actividad recreativo pa henter famia. E actividad aki yama Mi Tata Ta Campeon, cual lo tuma luga dia 28 di mei, cual ta diasabra benidero, di 3 or pa 7 or, na Nikki Beach Linear Park. E motibo pakico nos a bini cu e actividad aki ta pasobra ta conoci cu tin hopi casnan na Aruba unda cu bo tin un mama soltera cu ta cuida y guia e yiu. Tin biaha e tata ta activamente involucra den bida di su yiu, pero tin casonan unda cu esaki no ta tumando luga. Pa e tatanan cu no ta envolvi den educacion di nan yiunan, nos kier motiva nan pa nan haci esaki. Pasobra como tata, bo rol tambe ta sumamente importante den bida di bo yiunan. Y pa e tatanan cu ta haciendo esaki, nos kier motiva nan pa sigui haci'e, pasobra bo rol ta sigui ta importante den bida di bo yiunan. Pa e motibo aki, nos a dicidi pa bini cu un actividad recreativo, unda cu nos ta focus riba e tatanan, manera mi a bisa, pero e no ta solamente e tatanan biologico, e por ta tambe, por ehempel, un padrastro, un tio, un primo, un ruman homber, un bisiña, of un figura cu ta un tipo di tata pa e yiu. Pasobra hopi biaha nos ta focus riba mamanan, aunke nan ta haciendo un tremendo trabou y nos tin cu continua di haci esaki, pero tin biaha nos ta lubida riba e tatanan. Y nos sa cu tin hopi tata aya afo cu ta haciendo un tremendo trabou. Nan t'ey pa nan yiu, nan ta guia nan yiu, nan ta cuida nan yiu bon, nan ta check e huiswerk di nan yiu y nan ta haci cos leuk cu nan. Dus pa e motibo aki nos a dicidi, e aña aki, ban focus riba tatanan, ban pone nan den spotlight. Y asina nos a bin na e idea pa bin cu actividad leuk pa henter famia, unda cu nos tin diferente actividadnan recreativo y nos ta sigur cu bo lo pasa un dushi tempo. Fundacion Reach Your Goal Foundation tambe ta forma parti di e evento y ta apoya tur tata cu kier haci diferencia den nan bida positivamente. Haci diferente actividad cu yiu asina ta crea un amistad entre tata y yiu y cu hopi biaha e mucha tin mester di nan tata. Esaki ta importante pa e fundacion aki y kier pa tur tata na Aruba forma parti di e evento aki y ta un tata campeon pa yiu. Actividad hopi leuk. Tambe cu tambe tin partinan hopi recreativo. Dus tambe tin, nos tambe ta bezig, entre otro, cu e parti caminda cu tambe tin competencia di aquathlon. Anto den parti di competencia di aquathlon, cu nan e tata y e yiu ta involved den dje, caminda cu un di nan tambe ta landa, anto e otro ta esun cu tin cu bay core na pia. Tambe nos tambe tin actividadnan manera Spel zonder grens, anto den e parti di Spel zonder grens, mester bisa cu na momento e momento ey tambe tin competencianan caminda cu tatanan cu yiunan tambe competi contra otro. Dus bo tambe ya tin momentonan cu tata y yiunan como famia tambe tambe competi contra otro famianan den diferente actividadnan cu ta encera pa e tata y e yiu. Tambe tin hopi premio mas, mester bisa tambe tambe tin presencia di nos MMA fighter Gregory Meliard, cu tambe duna un demostracion y tambe a la vez tambe cu ta challenge pa mucha entre pa duna nan training y tambe un par di tata cu automaticamente cu kier siña algun self defense cu tambe lo ta posibel e dia ey. Tambe tin Marinierskazerne, Marinierskazerne lo tambe ta eynan cu a par di actividadnan. Nos conoce, Marinierskazerne ta conoci dia 1 di mei cu nan open house, dus nos por expect cu nan tambe bin cu cosnan, bo ta bisa, un poco extreme. Paso nos tatanan y nos yiunan ta muchanan cu ta hopi bia tambe ta gusta partinan extreme y tambe cu ta gusta e partinan, bo ta bisa, educativo y great, ne. Tambe tin e parti tambe caminda cu tambe tin gruponan di scout cu ta encera cu nan ta esunnan cu tambe ta encarga cu e partinan di feria. E partinan di feria tambe tin diferente weganan, anto durante di e weganan nos bisa e grupo scout nan tambe cobra un style donation, dus un florin, 50 cent, pa participa den actividadnan, den weganan, anto bo por gana hopi premio. E parti caminda cu nan ta cobra e ta simplemente door cu nan tambe ta bezig cu ta recordando fondo pa un viahe cu nan tambe tin como un grupo di scout, anto nos a duna nan e oportunidad aki tambe pa ta den actividad y asina nan tambe por recorda nan fondo, anto nan tambe por logra nan metanan. Mester bisa tambe cu Neftali Park tambe ta habri, dus e muchanan por haci uso di esey tambe. E invitacion ta keda na tur tata pa bin cu nan famia pasa un dia dushi cu nan yiu y haci diferente actividad y asina ta e tata campeon di nan yiu.